Nyob zoo, kuv yog Richard Vaj Lwm Vaj. Hnub no yog lub 5 hlis ntuj hnub tim 6 xyoo 2026. Zoo siab txais tos ib tsoom saib sawv daws tsis hais nyob rau qhov twg uas tseem tab tom tig los saib thiab mloog txog kuv kev tham nyob rau ntawm suab Hmoob ntawm no. Cov ntsiab lus coj tuaj tham nyob rau zaum no muaj raws li nram qab no. Thawj thawj ntawd kuv tig los mus tham txog kev ua tsov rog ntawm teb chaws Amelikas thiab teb chaws Israel ua rau teb chaws Iran nyob kiag rau lub caij no ne ho zoo li cas lawm. Txuas ntawd kuv tig los mus tham txog muaj ib tsab kev cai tshiab nyob rau teb chaws Amelikas tseem tab tom muab los sib tham seb puas pom zoo los ua ib tsab kev cai tiag los mus muab nyiaj ntxiv rau cov pej xeem Amelikas uas so tsis ua hauj lwm. Tom qab no kuv tig los mus tham txog Tom Homan, yog tus thawj coj rau tub ceev xwm ICE nyob rau teb chaws Amelikas tau tshaj tawm hais tias nyob rau ob lub xyoos ntau tom ntej no, tub ceev xwm ICE yuav yos thiab txhom cov tib neeg nyob txawv teb chaws tuaj nyob rau teb chaws Amelikas tsis raws kev cai, thiab tau tuaj ua txhaum kev cai nyob rau teb chaws Amelikas kom coob tshaj yav tas los. Txuas ntawd kuv tig los mus tham txog teb chaws Thaib tau tig mus nrhiav kev pab rau ntawm teb chaws Suav thiab teb chaws Russia txog kev ua lag luam poob qis nyob rau lub caij thawj tswj Trump tseem tab tom ua tsov rog rau teb chaws Iran. Tom qab ntawd kuv tig los mus tham txog nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no muaj Hmoob nyob coob npaum li cas, thiab cov teb chaws muaj Hmoob nyob ntawd ne yog lub twg thiab lub twg. Thiab kawg ntawd kuv tig los mus tham txog 13 hom nqaij txwv tsis pub noj nyob rau teb chaws Amelikas. Yog li nyob rau nram qab no kuv yuav tig los mus tham txog cov ntsiab lus no. Sib ntsib ib pliag. Kab mob paj nroos qhob los yog mob taw vwm, mob raws koj tej pob yam tes yam taw, mob raws koj tej pob qij txha. Tus mob no yog ib tug mob uas txaus ntshai heev li, yog koj tsis kho twb yuav ua rau koj tag lub neej txoj sia tau. Tus mob ntawm no nws yuav pib mob thaum lub caij ntuj tsaug, lub caij nplooj xyoob nplooj ntoo pib hlav, kaus xyoob kaus ntoo pib tuaj. Nws yuav pib mob rau ntawm koj tej pob yam tes yam taw, feem ntau lawm yuav mob rau ntawm koj lub pob qij taw txog los rau ntawm koj sab ko taw, thiab nws yuav mob o liab kub nruj nruj cuag tsi. Yog hais tias thaum koj muaj tus a kas no lawm koj yuav noj tsis tau cov khoom txhaum xws li nqaij qaib, nqaij nyuj, nqaij ntses, ntsuag xyoob ntsuag qaub, tej yam khoom tsw ntxhiab tsw phem xws li kab pib, pas dej, cawv npias, Pepsi. Yog hais tias thaum koj noj cov khoom txhaum no nkag rau hauv koj lub nruab nrog ceg lawm, yuav ua rau koj tus mob huam tuaj, yuav ua rau koj qhov mob o liab kub nruj nruj cuag tsi. Yog hais tias thaum koj muaj tus mob li no es koj twb mus kho ntau ntau qhov chaw, noj ntau ntau tus tshuaj los lawm tsis zoo tus qab li. Yog li ntawd txhob ua siab deb hu ncaj nraim rau kuv Tshuaj Suav Xyooj, kuv muaj tus kuab tshuaj yuav los pab kho kom koj tus mob zoo tus qab nrho ntawm koj mus. Tshaj rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob teb chaws Amelikas paub hais tias lub 10 hli ntuj vas thib 24 txog ntua lub 11 hli ntuj vas thib 14 xyoo 2026 no, peb Hmoob Amelikas thuaj yuav coj ib co niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob teb chaws Amelikas mus ncig Suav teb. Yog nej leej twg ho xoom cai xav nrog peb mus no ces nco ntsoov hu xov tooj tuaj kom sai li sai tau, vim tias zaum no peb mus peb yuav coj li 20 leej xwb kom thiaj yooj yim rau sawv daws. Yog li no nco ntsoov lub 10 hli ntuj yuav luag tas mus txog ntua lub 11 hli ntuj nrab peb yuav coj kwv tij Hmoob nyob teb chaws Amelikas mus ncig Suav teb. Peb yuav mus ncig xyuas li ntawm 19 20 tawm qhov chaw li cov nej pom saum no thiab tseem tshaj cov saum no thiab. Yog li no nco ntsoov hu xov tooj tuaj kom sai li sai tau, hu rau Npus Xim xov tooj yog 559 508 9754, los yog hu rau kuv tus kheej Nuj Toog xov tooj yog 858 205 7969. Hu tuaj peb mam qhia rau nej kom ntxaws hais tias tus nqi li cas thiab yuav mus li cas rau li cas. Nco ntsoov hu kom sai li sai tau. Zoo siab txais tos ib tsoom saib sawv daws tig rov qab los saib thiab mloog txog kuv kev tham nyob rau ntawm suab Hmoob ntawm no. Kev ua tsov rog ntawm teb chaws Amelikas thiab teb chaws Israel ua rau teb chaws Iran nyob kiag rau lub caij no ne ho zoo li cas lawm? Xov xwm tshaj tawm nyob rau lub 5 hlis ntuj hnub tim 6 xyoo 2026 no hais tias, Thawj tswj Trump tau tso tseg me ntsis ntawm tsab kev cai muaj lub npe hu ua tias Project Freedom, yog txoj kev cai rau tub rog Amelikas nyob rau suam dej hiav txwv muaj lub npe hu ua tias Hormuz, kom muaj kev pab rau cov nkoj uas hla tsis tau suam dej hiav txwv no tawm kom tawm tau. Vim nyob kiag rau lub caij no teb chaws Amelikas thiab teb chaws Iran tseem tab tom muaj kev sib tham seb puas haum tso tseg ntawm kev ua tsov rog ntawm ob lub teb chaws. Txuas ntawd xov xwm tau tshaj tawm ntxiv hais tias Thawj tswj Trump tau sau ntawv tso tseg nyob rau ntawm social media nyob rau lub 5 hlis ntuj hnub tim 5 xyoo 2026 no hais tias, raws li teb chaws Pakistan thiab ntau lub teb chaws nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no tau nquag hu kom teb chaws Amelikas thiab teb chaws Iran kom yuav tsum muaj kev sib tham seb puas sib tham haum tso tseg ntawm kev ua tsov rog. Yog li yav tas los teb chaws Amelikas thiab teb chaws Iran thiaj tau muaj kev sib tham ua ntu zus seb puas sib haum txog kev tso tseg ntawm kev ua tsov rog ntawm ob lub teb chaws. Pom tau hais tias teb chaws Amelikas thiab teb chaws Iran kev sib tham ua ntu zus yav tas los txog kiag rau zaum no, kuj tau muaj tej yam uas sib tham haum tib yam nkaus lawm thiab. Yog li nyob rau lub 5 hlis ntuj hnub tim 5 xyoo 2026 dhau los no, Thawj tswj Trump thiaj tau ncua tseg me ntsis ntawm tsab kev cai muaj lub npe hu ua tias Project Freedom, uas yog ib zaug ntxiv txoj kev cai no yog Thawj tswj Trump tshwm sim los rau tub rog nyob rau Suam Dej hiav txwv muaj lub npe hu tias Hormuz los mus pab cov nkoj uas hla tsis tau Suam Dej no kom hla tau Suam Dej no tawm. Qhov kev tso tseg me ntsis rau tsab kev cai Project Freedom no yog tso tseg seb kev sib tham ntxiv mus rau yav tom ntej ntawm teb chaws Amelikas thiab teb chaws Iran puas yuav sib tham haum tso tseg ntawm kev ua tsov rog ntawm ob lub teb chaws. Txuas ntawd xov xwm tau tshaj tawm ntxiv tias qhov ntawm thawj tswj Trump tau tso tseg me ntsis ntawm tsab kev cai Project Freedom uas yog los tom qab Marco Rubio uas yog tus Secretary of State nyob rau teb chaws Amelikas tau tshaj tawm hais tias thawj tswj Trump tsab kev cai Project Freedom ntawd yog kauj ruam ntxiv mus rau kev ua tsov rog ntawm teb chaws Amelikas thiab teb chaws Iran. Xov xwm tau tshaj tawm ntxiv tias thawj tswj Trump tau pib tshaj tawm txog rau ntawm tsab kev cai Project Freedom nyob rau lub 5 hlis ntuj hnub tim 3 xyoo 2026 dhau los, kom tub rog Amelikas nyob rau Suam Dej hiav txwv muaj lub npe hu tias Hormuz los mus pab cov nkoj uas tau los mus qhuas tseg nyob rau ntawm Suam Dej hiav txwv no, tom qab teb chaws Amelikas thiab teb chaws Iran tau ua tsov rog thiab teb chaws Iran tau kaw Suam Dej hiav txwv no lawm, kom cov nkoj no hla tawm tau Suam Dej hiav txwv no mus. Nyob rau lub 5 hlis ntuj hnub tim 4 xyoo 2026 dhau los no, thawj tswj Trump tsab kev cai Project Freedom thiaj li tau pib nyob rau ntawm Suam Dej hiav txwv muaj lub npe hu tias Hormuz. Txuas ntawd xov xwm tau tshaj tawm ntxiv tias txij li thaum thawj tswj Trump tsab kev cai Project Freedom tau pib siv lawm, tub rog Amelikas tau pab tau ob lub nkoj loj tau los mus hla dhau Suam Dej hiav txwv muaj lub npe hu tias Hormuz no lawm. Txuas ntawd Marco Rubio yog tus Secretary State nyob rau teb chaws Amelikas tau tshaj tawm ntxiv hais tias teb chaws Amelikas kob tsov rog muaj lub npe hu tias Operation Epic Fury ziag no tau los mus xaus lawm. Ziag no mus rau yav tom ntej teb chaws Amelikas yuav tig los mus tiv thaiv Suam Dej hiav txwv muaj lub npe hu tias Hormuz, kom Suam Dej hiav txwv no rov qab qhib dua rau cov nkoj thauj roj hla mus los li qub yav tas los. Txuas ntawd teb chaws Iran tau tshaj tawm hais tias teb chaws Iran tau muaj ib txoj kev cai tshiab los mus tswj txog Suam Dej hiav txwv no rau cov nkoj thauj roj thiab thauj khoom hla mus los nyob rau ntawm Suam Dej hiav txwv no. Tsab kev cai no muaj lub npe hu tias Persian Gulf Strait Authority. Yog li tom ntej no muaj li cas ntxiv mam li tshaj tawm rau sawv daws tau paub txog ntawm kob tsov rog ntawm teb chaws Amelikas thiab teb chaws Israel tau ua rau teb chaws Iran. Nyob kiag rau zaum no muaj ib tsab kev cai tshiab nyob rau teb chaws Amelikas tseem tab tom sib tham nyob rau ntawm tsoom fwv Amelikas theem siab nyob rau teb chaws Amelikas, seb puas pom zoo los ua ib tsab kev cai tiag los mus muab nyiaj ntau rau cov pej xeem Amelikas uas so tsis ua hauj lwm lawm. Xov xwm tshaj tawm nyob rau lub 5 hlis ntuj hnub tim 6 xyoo 2026 no hais tias tsab kev cai no nyob kiag rau zaum no tseem tsis tau yog ib tsab kev cai tiag los mus siv tau nyob rau teb chaws Amelikas. Tab sis ib zaug ntxiv tseem tab tom sib tham nyob rau ntawm tsoom fwv Amelikas theem siab nyob rau teb chaws Amelikas, seb puas pom zoo los ua ib tsab kev cai tiag siv tau nyob rau teb chaws Amelikas. Tsab kev cai tshiab no muaj lub npe hu tias Social Security Caregiver Credit Act. Yog thaum tsab kev cai no pom zoo los ua ib tsab kev cai tiag siv tau nyob rau teb chaws Amelikas lawm, lub hom phiaj yog los mus muab nyiaj ntxiv rau cov pej xeem Amelikas uas so tsis ua hauj lwm, thiab muaj feem tau txais cov nyiaj no los mus pab rau lawv cov nyiaj so tsis ua hauj lwm kom tau ntau zog tuaj. Nyob rau ntawm tsab kev cai tshiab no yog tig rov qab mus rau ntawm cov pej xeem Amelikas uas so tsis ua hauj lwm nyob rau lub caij uas lawv tseem tab tom ua hauj lwm, uas lawv tau tawm lawv txoj hauj lwm mus pab lawv tsev neeg xws li muaj mob muaj nkeeg, thiab mus pab lawv tsev neeg ntawm ib tug neeg twg uas nws pab tsis tau nws tus kheej los yog lus Amelikas hu tias disability. Yog cov pej xeem Amelikas leej twg nyob rau lub caij uas lawv tseem tab tom ua hauj lwm thiab tau ua raws li hais los saum toj no, lawv yuav muaj feem tau txais nyiaj ntxiv rau lawv cov nyiaj so tsis ua hauj lwm. Txuas ntawd xov xwm tau tshaj tawm ntxiv tias yog vim li cas tiag thiaj li muaj tsab kev cai no tshwm sim nyob rau teb chaws Amelikas los mus pab rau cov pej xeem Amelikas uas twb so tsis ua hauj lwm lawm. Lo lus los mus teb rau kis no hais tias vim cov pej xeem Amelikas nyob rau kis no lawv tau tawm lawv txoj hauj lwm lub caij lawv tseem tab tom ua hauj lwm ntawd los mus pab lawv tsev neeg txog kev mob nkeeg, thiab los mus pab rau ib leeg neeg nyob rau lawv tsev neeg uas pab tsis tau lawv tus kheej los yog lus Amelikas hu tias disability. Ces lub caij lawv los mus so tsis ua hauj lwm ntawd tej zaum lawv cov sij hawm ua hauj lwm yuav tsis muaj txaus raws li txoj kev cai teev tseg nyob rau ntawm Social Security Administration uas yog qhov chaw yuav muab cov nyiaj so tsis ua hauj lwm rau lawv. Nyob rau kis no yuav ua rau cov pej xeem Amelikas tau nyiaj so tsawg dua lub caij lawv so tsis ua hauj lwm lawm. Txuas ntawd xov xwm tau tshaj tawm ntxiv tias kev muab nyiaj rau cov pej xeem Amelikas uas so tsis ua hauj lwm nyob rau ntawm Social Security Administration yog muaj kev soj ntsuam rau ntawm 35 lub xyoos uas txhua txhua leej pej xeem Amelikas nyob rau teb chaws Amelikas ua hauj lwm. Yog tias leej twg ua hauj lwm tau nyiaj ntau ces tus ntawd yuav tau nyiaj ntau lub caij uas lawv so tsis ua hauj lwm nyob rau teb chaws Amelikas. Txuas ntawd xov xwm tau tshaj tawm ntxiv tias cov pej xeem Amelikas nyob rau teb chaws Amelikas uas ua hauj lwm tsis txog 35 lub xyoos uas lawv twb so tsis ua hauj lwm lawm, los nyob rau ntawm Social Security Administration nyob rau teb chaws Amelikas, lawv yuav muaj kev soj ntsuam lwm yam los mus muab nyiaj rau cov pej xeem Amelikas so tsis ua hauj lwm no tib yam. Thaum zoo li no lawm, tsab kev cai tshiab no thiaj tshwm sim los mus pab rau cov pej xeem Amelikas uas lub caij lawv tseem tab tom ua hauj lwm ntawd, kom lawv cov sij hawm ua hauj lwm nyob rau lub caij ntawd thiaj li tsis poob, thiaj li los pab tau rau ntawm 35 lub xyoos uas txoj kev cai nyob rau ntawm Social Security Administration uas yuav muab nyiaj ntau thiab tsawg rau cov pej xeem Amelikas uas so tsis ua hauj lwm no. Txuas ntawd xov xwm tau tshaj tawm ntxiv tias raws li tau teev tseg nyob rau ntawm AARP thiab nyob rau ntawm National Alliance for Caregiving, nyob rau teb chaws Amelikas muaj tag nrho li ntawm 63 million leej pej xeem Amelikas nyob rau kim no thiaj yuav muaj feem tau txais cov nyiaj so los mus pab rau lawv cov nyiaj so lub caij lawv tsis ua hauj lwm nyob rau ntawm tsab kev cai tshiab no. Yog tias tsab kev cai tshiab no pom zoo los ua ib tsab kev cai tiag lawm. Ib zaug ntxiv nyob kiag rau lub caij no tsab kev cai tshiab no tseem tsis tau pom zoo los ua ib tsab kev cai tiag nyob rau teb chaws Amelikas. Tom ntej no muaj li cas ntxiv mam li tshaj tawm coj tuaj pub rau sawv daws tau paub txog nyob rau kim no tib yam nkaus. Tom Homan yog tus thawj coj nyob rau ntawm tub ceev xwm ICE nyob rau teb chaws Amelikas tau tshaj tawm hais tias tub ceev xwm ICE yuav yos thiab txhom cov tib neeg nyob txawv teb chaws tuaj nyob rau teb chaws Amelikas tsis raws kev cai, thiab tau tuaj ua txhaum kev cai kom coob tshaj yav tas los rau yav tom ntej. Xov xwm tshaj tawm nyob rau lub 5 hlis ntuj hnub tim 6 xyoo 2026 no hais tias Tom Homan tau hais nyob rau lub 5 hlis ntuj hnub tim 5 xyoo 2026 dhau los no txog kev yos thiab txhom cov tib neeg nyob txawv teb chaws tuaj nyob rau teb chaws Amelikas tsis raws kev cai, thiab tau tuaj ua txhaum kev cai nyob rau teb chaws Amelikas. Tub ceev xwm ICE yuav yos thiab txhom cov tib neeg no kom coob tshaj yav tas los nyob rau ob lub xyoos ntau tom ntej no. Txuas ntawd xov xwm tau tshaj tawm ntxiv tias Tom Homan tau hais lus nyob rau ntawm ib lub koob tsheej muaj li ntawm 2500 leej tib neeg. Nws tau hais tib yam nkaus li nws hais los saum toj no hais tias nyob rau ob lub xyoos ntau tom ntej no, tub ceev xwm ICE nyob rau teb chaws Amelikas yuav npaj yos thiab txhom cov tib neeg nyob txawv teb chaws tuaj nyob rau teb chaws Amelikas tsis raws kev cai, thiab tau tuaj ua txhaum kev cai nyob rau teb chaws Amelikas kom coob tshaj yav tas los thiab muab cov tib neeg no xa rov qab mus rau lawv cov teb chaws. Tab sis Tom Homan xa kom tau li ntawm 10,000 leej tub ceev xwm ICE los mus ntxiv cov tam sim no, thiaj li muaj tub ceev xwm txaus los mus yos cov tib neeg nyob txawv teb chaws tuaj nyob rau teb chaws Amelikas tsis raws kev cai, thiab tau tuaj ua txhaum kev cai nyob rau teb chaws Amelikas. Txuas ntawd nws tau hais ntxiv hais tias tog Democrat nyob rau teb chaws Amelikas tau muaj kev tiv thaiv txog kev yos thiab txhom cov tib neeg nyob txawv teb chaws tuaj nyob rau teb chaws Amelikas tsis raws kev cai. Txuas ntawd tog Democrat nyob rau teb chaws Amelikas tau muaj kev txwv ntau tsav ntau yam rau tub ceev xwm ICE qee lub caij lawv ua tsis tau lawv tes dej num raws li tau teev tseg. Txuas ntawd tog Democrat nyob rau teb chaws Amelikas tseem muaj kev tawm tsam thiab tsis muaj kev txhawb txog tub ceev xwm ICE tib yam nkaus thiab. Txawm li cas los xij, lub hom phiaj rau yav tom ntej no, tub ceev xwm ICE yuav yos thiab txhom cov tib neeg nyob txawv teb chaws tuaj nyob rau teb chaws Amelikas tsis raws kev cai, thiab tau tuaj ua txhaum kev cai nyob rau teb chaws Amelikas thiab xa cov tib neeg no rov qab mus rau lawv cov teb chaws kom coob tshaj yav tas los nyob rau ob lub xyoos ntau tom ntej no. Txuas ntawd nws tau hais ntxiv tias pib li thaum Trump tau los mus ua tus thawj tswj hwm zaum ob nyob rau teb chaws Amelikas, tub ceev xwm ICE twb txhom tau tag nrho li ntawm 800 txhiab leej cov tib neeg nyob txawv teb chaws tuaj nyob rau teb chaws Amelikas tsis raws kev cai, thiab tau tuaj ua txhaum kev cai nyob rau teb chaws Amelikas thiab xa cov tib neeg no rov qab mus rau lawv cov teb chaws tas lawm. Teb chaws Thaib tau tig mus nrhiav kev pab rau ntawm teb chaws Suav thiab teb chaws Russia txog kev ua lag luam nyob rau teb chaws Thaib tau poob qis nyob rau lub caij teb chaws Amelikas tseem tab tom ua tsov rog rau teb chaws Iran. Xov xwm tshaj tawm nyob rau lub 5 hlis ntuj hnub tim 6 xyoo 2026 no hais tias, teb chaws Thaib tus Foreign Minister tau tshaj tawm nyob rau lub 4 hlis ntuj hnub tim 28 xyoo 2026 no hais tias, teb chaws Amelikas tsis muaj kev pab zoo rau teb chaws Thaib txog ntawm teb chaws Thaib kev ua lag luam poob qis nyob rau lub caij uas teb chaws Amelikas tseem tab tom ua tsov rog rau teb chaws Iran. Txuas ntawd nws tau hais ntxiv tias teb chaws Thaib yeej yog ib lub teb chaws uas yeej nyob nraim ntawm teb chaws Amelikas ib sab ua ntu zus los txog kiag rau zaum no. Kev ntawm teb chaws Amelikas tau ua tsov rog rau teb chaws Iran tau ua rau ntau tsav ntau yam poob qis nyob rau teb chaws Thaib tshwj xeeb tshaj plaws, yog tsis muaj roj txaus siv nyob rau teb chaws Thaib. Txuas ntawd nws tau hais ntxiv tias qhov teb chaws Amelikas tau teb tias ntawm teb chaws Amelikas yuav muaj kev pab tau rau teb chaws Thaib ntawd, kom teb chaws Thaib yuav tsum mus yuav teb chaws Amelikas cov roj xwb, txhob mus yuav lwm qhov li. Qhov no tau ua rau tsoom fwv Thaib tau muaj kev tsis yooj yim los mus nrhiav kev pab txog kev ua lag luam poob qis nyob rau teb chaws Thaib, nyob rau lub caij uas teb chaws Amelikas tseem tab tom ua tsov rog rau teb chaws Iran. Zaum no teb chaws Thaib tau tig mus nrhiav kev pab rau teb chaws Russia txog kev siv roj thiab chiv. Txuas ntawd teb chaws Thaib tau mus nrhiav kev pab nyob rau ntawm teb chaws Suav txog kev thauj khoom mus los nyob rau ntawm Suav dej hiav txwv muaj lub npe hu tias Hormuz. Txuas ntawd teb chaws Thaib tus Foreign Minister tau hais tawm ntxiv tias teb chaws Thaib tsis yog ib lub teb chaws tau los mus zwm ua npoj nyob rau ntawm NATO, tab sis teb chaws Thaib yog ib lub teb chaws ntawm ntau lub teb chaws nyob rau sab Asia uas yeej ib txwm nrhiav kev pab mus rau ntawm teb chaws Suav yav tas los. Txuas ntawd nws tau hais ntxiv hais tias teb chaws Thaib tau muaj kev soj ntsuam thiab luj txog lawm hais tias qhov ntawm teb chaws Amelikas cov lus tau hais rau ntau lub teb chaws nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no hais tias teb chaws Amelikas yuav muaj kev pab zoo rau cov teb chaws no, tab sis thaum txog kiag kev pab lawm teb chaws Amelikas ua tsis tau li teb chaws Amelikas cov lus hais lawm. Tig los mus saib txog cov lus teb chaws Suav hais, teb chaws Suav ua tau li teb chaws Suav hais pab tau rau ntau lub teb chaws nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no. Yog li nyob rau zaum no teb chaws Thaib thiaj tig mus nrhiav kev pab rau ntawm teb chaws Suav thiab teb chaws Russia, ob qho lag luam poob qis tshaj plaws nyob rau teb chaws Thaib nyob rau lub caij teb chaws Amelikas tseem tab tom ua tsov rog rau teb chaws Iran, yog roj tsis txaus siv thiab chiv tsis txaus siv nyob rau teb chaws Thaib. Nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no muaj Hmoob nyob coob npaum li cas, thiab cov teb chaws muaj Hmoob nyob ntawd ne yog lub twg thiab lub twg tiag? Raws li tau teev tseg nyob rau ntawm Google Search, nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no muaj Hmoob tag nrho li ntawm 5 mus rau 6 million leej. Nyob kiag rau lub caij no muaj Hmoob nyob coob rau ntau lub teb chaws nyob rau sab hnub tuaj thiab sab hnub poob nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Teb chaws Suav yog lub teb chaws uas muaj Hmoob nyob coob tshaj plaws txhua txhua lub teb chaws nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no. Hmoob nyob rau teb chaws Suav yog zwm rau pab pawg muaj lub npe hu tias Miaum. Hmoob nyob coob tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no rau ntawm cov teb chaws xws li teb chaws Suav, teb chaws Los Tsuas, teb chaws Thaib thiab teb chaws Amelikas. Ib zaug ntxiv raws li tau teev tseg nyob rau ntawm Google Search pib xyoo 2024 txog rau xyoo 2026, muaj Hmoob nyob rau cov teb chaws raws li nram qab no. Nyob rau hauv teb chaws Suav muaj Hmoob nyob coob tshaj li ntawm 3 million leej. Ib zaug ntxiv Hmoob nyob rau teb chaws Suav yog zwm rau pab pawg muaj lub npe hu tias Miaum. Nyob rau hauv teb chaws Suav pab pawg neeg los koom ua ke nyob rau ntawm pab pawg neeg Miaum no muaj tag nrho yog 9.4 million leej. Lub teb chaws thib ob uas muaj Hmoob nyob coob tshaj plaws nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no yog teb chaws Viaj Nam. Nyob rau hauv teb chaws Viaj Nam muaj Hmoob nyob coob tshaj li ntawm 1.4 million leej. Feem coob ntawm cov Hmoob nyob rau teb chaws Viaj Nam ntawd yog nyob rau sab qaum teb hauv teb chaws Viaj Nam. Txuas ntawd lub teb chaws thib peb uas muaj Hmoob nyob coob tshaj plaws nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no yog teb chaws Los Tsuas. Nyob rau teb chaws Los Tsuas muaj Hmoob nyob coob tshaj li ntawm 600 txhiab leej. Hmoob nyob rau teb chaws Los Tsuas muaj li ntawm 9% tag nrho cov pej xeem nyob rau teb chaws Los Tsuas. Txuas ntawd lub teb chaws thib plaub uas muaj Hmoob nyob coob tshaj plaws nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no yog teb chaws Amelikas. Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas muaj coob tshaj li ntawm 370 txhiab leej. Feem coob ntawm cov Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas yog nyob rau peb lub xeev xws li xeev California, xeev Minnesota thiab xeev Wisconsin. Txuas ntawd yog teb chaws Thaib, Hmoob nyob rau teb chaws Thaib coob tshaj li ntawm 150 txhiab leej. Hmoob nyob rau teb chaws Thaib yog pab pawg neeg tsawg uas coob tshaj plaws thib ob nyob rau teb chaws Thaib. Txuas ntawd nyob rau teb chaws Fab Kis, Hmoob nyob rau teb chaws Fab Kis coob tshaj li ntawm 20 txhiab leej. Xam tag nrho Hmoob nyob rau teb chaws Fab Kis av loj thiab av me tib si. Txuas ntawd nyob rau teb chaws Australia, muaj Hmoob nyob coob li ntawm 3 txhiab leej mus rau 5 txhiab leej. Feem coob ntawm cov Hmoob no nyob rau ntawm ob qhov chaw xwb xws li nyob rau ntawm Queensland thiab nyob rau ntawm Tasmania. Txuas ntawd nyob rau teb chaws Myanmar, muaj Hmoob nyob coob li ntawm 2 txhiab leej mus rau 3 txhiab leej. Feem coob ntawm cov Hmoob no nyob rau sab hnub tuaj ntawm Shan State. Txuas ntawd nyob rau teb chaws Canada, muaj Hmoob nyob coob tshaj li ntawm 1 txhiab leej. Hmoob nyob coob nyob rau ntawm ob lub nroog xws li nroog Ontario thiab nroog Quebec. Tshaj tawm rau sawv daws tau paub txog tias nyob kiag rau tam sim no, yuav muaj Hmoob coob tshaj li tau teev tseg nyob rau ntawm Google Search tau hais los saum toj no lawm. 13 hom nqaij tau muaj kev txwv tsis pub noj tau nyob rau teb chaws Amelikas. Qee yam ntawm 13 hom nqaij no tau muaj kev txwv nyob rau qee lub xeev nyob rau teb chaws Amelikas, tab sis qee yam hom nqaij no tau muaj kev txwv hlo tsis pub noj tau nyob rau teb chaws Amelikas lawm. Xov xwm tau tshaj tawm hais tias ntawm 13 hom nqaij no yav tas los nyob rau teb chaws Amelikas yeej noj tau ywj siab, tab sis nyob kiag rau tam sim no tau muaj kev txwv qee yam lawm. Thawj thawj hom nqaij uas tau muaj kev txwv tsis pub noj tau nyob rau teb chaws Amelikas yog nqaij nees. Nyob rau xyoo 2000 dhau los, tsoom fwv Amelikas theem siab nyob rau teb chaws Amelikas tau los mus pom zoo rau ntau txoj kev cai los mus tswj txog tsis pub tua nees thiab noj nqaij nees nyob rau teb chaws Amelikas lawm. Txuas ntawd hom nqaij ob yog nqaij aub. Nyob rau xyoo 2018 dhau los, tsoom fwv Amelikas theem siab nyob rau teb chaws Amelikas tau muaj kev txwv tsis pub tua aub thiab noj nqaij aub tau nyob rau teb chaws Amelikas. Txuas ntawd hom nqaij peb yog nqaij miv. Nyob rau xyoo 2018 tib yam nkaus, tsoom fwv Amelikas theem siab nyob rau teb chaws Amelikas tau muaj kev txwv tsis pub tua miv thiab noj tau nqaij miv nyob rau teb chaws Amelikas. Txuas ntawd hom nqaij plaub yog nqaij ntses whale. Hom ntses no yog ib hom ntses loj xws li nej pom nyob rau ntawm daim duab no. Nyob rau kis nruab nrab ntawm tiam 20 dhau los nyob rau teb chaws Amelikas tau muaj kev txwv tsis pub tib neeg tua hom ntses no lawm thiab tsis pub tib neeg noj hom ntses no. Txuas ntawd hom nqaij tsib muaj lub npe hu tias bullard, muab txhais ua lus Hmoob hais tias cov qe os uas twb muaj tus me nyuam os nyob rau sab hauv lawm. Muaj qee lub xeev nyob rau teb chaws Amelikas muaj kev txwv tsis pub tib neeg noj hom qe os uas twb muaj tus me nyuam os nyob rau sab hauv lawm. Lub xeev uas tau muaj kev txwv hlo yog xeev California nyob rau teb chaws Amelikas. Txuas ntawd hom nqaij rau yog nqaij dais. Yog noj nqaij dais nyoos yuav muaj feem muaj mob tau, xws li muaj mob cab los yog lus Amelikas hu tias trichinosis. Txuas ntawd hom nqaij xya yog nqaij civet cat. Civet cat yog ib hom tsiaj me me nyob rau hav zoov nyob rau teb chaws Amelikas. Hom tsiaj no tau muaj tsawg tuaj, yog li tsoom fwv Amelikas theem siab nyob rau teb chaws Amelikas tau muaj kev txwv tsis pub pej xeem Amelikas los yog tib neeg tua hom tsiaj no nyob rau teb chaws Amelikas, thiab yog tias pej xeem Amelikas leej twg noj hom tsiaj no yuav muaj feem kis tau hom kab mob muaj lub npe hu tias SARS uas yog muaj feem kis tau yooj yim rau tib neeg. Txuas ntawd hom nqaij cuaj yog hom nqaij bison los yog nyuj qus nyob rau teb chaws Amelikas. Nyob rau teb chaws Amelikas tau muaj qee lub xeev tau muaj kev cai los mus tswj txog tsis pub tib neeg tua thiab noj hom nqaij no. Txuas ntawd hom nqaij 10 yog nqaij penguin. Hom tsiaj penguin no nyob rau teb chaws Amelikas tau muaj tsawg zuj zus tuaj, yog li tsoom fwv Amelikas theem siab nyob rau teb chaws Amelikas tau muaj kev txwv tsis pub tib neeg tua hom tsiaj no thiab noj hom tsiaj no. Txuas ntawd hom nqaij 11 yog nqaij koala. Hom tsiaj no tau muaj kev txwv hlo tsis pub tib neeg tua nyob rau teb chaws Australia. Nyob rau teb chaws Amelikas tau txwv hlo tsis pub coj hom tsiaj no tuaj nkag tau rau teb chaws Amelikas, thiab yog leej twg coj hom tsiaj no nkag tau tuaj rau teb chaws Amelikas thiab noj hom nqaij rau ntawm cov tsiaj no, yuav raug ntau lub txim nyob rau teb chaws Amelikas. Txuas ntawd hom nqaij 12 yog nqaij nas ntxhw. Vim tau muaj hom tsiaj no tsawg nyob rau teb chaws Amelikas tib yam nkaus, yog li tsoom fwv Amelikas theem siab nyob rau teb chaws Amelikas tau muaj kev txwv tsis pub tib neeg tua hom tsiaj no. Hom nqaij 13 ntawd yog nqaij nab. Nyob rau teb chaws Amelikas tau muaj qee lub xeev tsis pub pej xeem Amelikas noj nqaij nab, vim noj nqaij nab yuav muaj feem muaj tau hom kab mob tau yooj yim xws li hom kab mob muaj lub npe hu tias salmonella. Yog li ib zaug ntxiv 13 hom nqaij hais los saum toj no, qee hom nqaij tau muaj kev txwv nyob rau ntawm qee lub xeev nyob rau teb chaws Amelikas, tab sis qee hom nqaij tau muaj kev txwv hlo tsis pub noj tau nyob rau teb chaws Amelikas lawm. Yog li muab tshaj tawm rau ib tsoom saib sawv daws kom sawv daws yuav tau ceev faj tshwj xeeb tshaj plaws cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg nyob rau teb chaws Amelikas. Ib tsoom saib sawv daws, kuv coj kev tham txog xov xwm thiab lwm yam nyob rau zaum no los xaus li no xwb. Kuv muaj lus zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus tsis hais nyob rau lub teb chaws twg los yog nyob rau qhov twg uas nej tau siv nej lub sij hawm los mus saib thiab mloog txog kuv kev tham nyob rau zaum no. Thov kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo mus tsis paub kawg xwb. Kuv yog Richard Vaj Lwm Vaj, peb mam sib ntsib dua.